Tere, kallid lapsed! Täna meil on teaduslaagri töötuba Magneti saladused. Te olete saanud endale kasti ja selles kastis on selline komplekt. Teeme täna teiega 3 katset. Esimese katse nimetus on magnetrallikas. Selleks meil läheb teiega vaja autokorpus, šassi, lühike telg, pikk telg, 4 ratast, 2 magnetrõngast ja 1 ülitugev magnetklots. Alustame magnetauto ehitamist. Kõigepealt võtame esimese ratta, lühikese telje ja ühendame neid omavahel. Siis paneme siia auto külge ja kinnitame rattaga teiselt poolt. Sama lugu ka pika teljega. Ühendame rattaga ühelt poolt, paneme siia korpuse peale ja ühendame teiselt poolt. Nii, auto šassi ehk korpus on meil praegu valmis. Nüüd võtame magnetrõnga ja kinnitame siia sisse. Nii, 1 ja teine. Magnetrallikas on meil valmis. Nüüd me võtame ülitugeva magnetklotsi. Sarnased magnetpoolused tõukuvad ja vastased magnetpoolused tõmbuvad. Vaatame, kuidas see toimub. Kui me võtame magnetklotsi, siis me ei tea, kas on sarnased või vastased poolused. Seda me saame teada katse käigus. Paneme siia juurde ja kui auto sõidab eemale, see tähendab, et on sarnased poolused. Nii, nüüd vaatame, kui nad tõmbuvad, ehk siis auto sõidab magneti järgi, siis nad on vastaspoolused. Ükskõik, kuhu sa paigutad oma magneti, kas ette või taga, siis saab teada. Nii, see oli meil esimene katse. Teine meie katse on takistusrada. Selleks meil on tarvis meie magnetrallikas, see on meil juba valmis. Ülitugev magnetklots, see on meil ka olemas ja siis raja jaoks mõned esed. Mina võtsin pliiatsi teritaja, post-it paberit ja kustutuskummi. Teeme niimoodi, et ehitame takistusrada lauale. Kõik esemed võiksid olla umbes 10 cm kaugusel üks teisest. Paigutame auto meie raja algusesse ja magnetklotsi siis paneme laua alla ja ühendame autoga. Kontrollime, kas nad tõmbuvad omavahel. Kui jah, siis alustame takistusrada läbimist. Korras, takistusrada on läbitud. See katse näitab meile, et magnet töötab ka läbi laua ehk tahke pinna. Paneme nüüd need asjad eemale ja 3. meie katse on magnetskulptuur. Selleks meil on tarvis meie
ülitundliku, ülitugeva magneti ja metallmutrid. Kui nad kokku puutuvad magnetklotsiga, siis ise muutuvad ajutiseks magnetiks. Kuidas see toimub? Hakkame ehitame meie magnetklotsile mõne kuju, ühendades metallmutrid. Ükskõik, mis teie fantaasia teile pakub. Mina proovin ehitada sellise roboti. Võib ka teha lille või tähe, ükskõik mida te soovite. Vot selline kuju tuli mul välja. Metallmutrid töötavad nagu ajutine magnet. Ja püsimagnet meil on meie magnetklots. Kui me võtame ära need, siis nad rohkem ei ole magnetid ja selleks, et neid kõik kokku korjata, kasutame meie püsimagnetit. Proovib korrata oma komplektiga samad katsed ja vajadusel vaata veel kord see video läbi ja proovi ise teha selle komplekti